kwiti. Ndiyabona napha ngasemnyango kukho abantu abamilele uzazama usota because ngapha tent ngaphaya indawo yohlala funeka abantu behleli khona sawu to make it a point ubana at least nani i-treatment enzeka ngapha nabantu bayayifumana kunoba abantu bame phandle emvulweni. Right. Xa ke bethunana usizawuqala ndiyathemba umntana usendleleni mamlobese ezayo ngaphambili. Mamlobese noxhanti ndiyathemba umntana usendleleni ezayo. Xa sizawuqala ke bethunana zawucela
umama uLujabe abe ehlabela ingoma lo mzuzu sizabe sisonyusa utata uLujabe ozawusicelela kubawo kuba sitheni silapha namhlanje ukuze yonke into esiyenzayo kwelikhaya sithi siqale kuThixo ukuze sikwazi usikelela ka into ezenzekayo. Uzawuhlabela ingoma ke umama uLujabe while utata uLujabe esonyuka. Iza ke mama uhlabela umntana uzakusiza na Masithi kwakasizole
Sithobisa inhloko, sithandaze. Thixo olungileyo isenkosi yethu Yesu Kristu. Thixo wabazali bethu. Thixo wamanyange. Thixo wochizaba. Thixo wamaxesibe. Thixo wena okade ukho ngaphambili. Kungekadalwa nto, ungekadalwa ntaba, ungekabikho nto, wena wawukade ukho unguThixo. Ngalomzuzu sisondela kuwe, mzali wethu othembekileyo. Sizochukumisa kuwe kwakhona xa sawuqala lo msebenzi umkhulu kangaka, uphakame kangaka. Sicela wena Thixo olungileyo uba usithobele umoya wakho ingcwele ngeli xesha. Xa siphakamisa izandla sibulela ngobomi bomntwana othe ngexesha lokuba simthumile entabeni ayokwenza imfanelo zelikhaya, wahamba naye wena Nkosi, wamsingatha wamthwala kwaza kwazokufikela lo mzuzu Nkosi wena unguThixo. Siyabulela ngeli xesha xa sawuqala lo msebenzi siwuqhuba ngokufanelekileyo. Sithi bakho phakathi kwethu Thixo olungileyo, sishukumisa amathambo abalela ukuthula ukuba nabo ngeli xesha bamanyane nathi kule nto siza kuyenza, sonwabe egameni lakho ukuze wena Thixo usikelele lo msebenzi. Zonke izinto sizicela sikuthembile uba wena nguThixo osiphulaphulayo nosenzelayo, ngenxa yothando lonyana wakho umsindisi wethu Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Siqaleni phansi umzuzwana. Manthathe lithuba ndibulise omama osiphethele inkqubo, ikhaya, abazali bakantshinga, family yonke yakwaXizama nefamily yasemaxesibeni, izihlobo zonke ezikhoyo kule ndawo, nabantu ababalulekileyo abazi-dignitaries zalo msebenzi. Ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu mandibulise ndithi molweni ngale njikalanga. Ndicelwe ke ngomama, andikwazi ke uthi hayi kumama umthetho wam, atheke ungathandazi qha usikhombele nendlela noba ngumzuzu umnye. I cannot say no. Phaya kwiincwadi zevangeli kuYohane umbhali, uYesu uguqula amanzi abe yiwine. Not that I have any anticipation of anything that is stronger than water in this occasion. Kodwa ke ndithanda umxholo wayo enqwenela into yoba ntshinga namhlanje ukhumbule elabali. Odada apha ekuseni bathethile bathi xa bekusokayo uziyothenga iBhayibhile. Andizuyifunda ke la chapter because I want it to be your first task. Xa uyithengile la Bhayibhile uyotyhila uYohane chapter 2 umfunde, ungafocus kula ndawo yewine, but focus on the fact that Jesus makes things new. uThixo uYesu uqala uqalo olutsha, sekuphele yonke into, bathi bencamile, but Jesus brings new hope and a new beginning kula occasion. Ubukho bethu apha Ntshinga bencokola pha nobhuti Xhonti nomzala phaya, sithi apha sisuka koomaKapa koomaRhawuti koomantonto sizohlanganiswa apha eBhayi.
ngenxa yakho. Isizathu sinye mfondini sesokubana apha sizovuyela ukuqala kwezinto ezintsha. uKristu ekho kulaa ndawo wayongcwalisa laa msebenzi. Kuphela izinto nje ukhona, uqala uyasikelela kwakhona ukuze le iqalwe nguye izibe yeyona nencasa. Kuthethwe kamandi ekuseni nokhankatha wakho umalume wakho apha wathi le ndlela beniyiqala ngomthandazo nisesehlathini. Loo nto ibonisa into yoba ebudodeni we start afresh, we start anew. Yakwazi ke wena bendisoloko benditshilo nakuwe ngoku bendiye phaya ndathi ubuyindoda uyinkwenkwe ngoba kudala uyinqwelela le ndawo. Nezenzo zakhe uNtshinga azithi namhlanje masiyale, batshilo ekuseni abantu, ngoba ube yindoda eyinkwenkwe. Xa nditshoyo ke andithethi ukuthi uyenzile yonke le nto uyayiphinda. I'm saying i-example yakhe, i-character yala mfana, into ayiyo phakathi kwethu singabantu abasondele kuye besibona into yokubana ikhona into eyenzekayo apha kuye. Namhlanje ke Ntshinga uzungayithathi for granted into yobana sisithi kuwe asizubuyala, kodwa sifuna uthi namhlanje uThixo uqala into entsha ngawe nakule family yakho, to know that kukho indoda entsha, izinto mazibentsha, kubonakala into yobana ungubhuti omtsha nawe ngoba uThixo uKristu ukho ebomini bakho. Ndiyanqwena ke into yobana nathi njengoba sikule ndawo namhlanje we renew i-community zethu ngobukho bamadoda. Thethiwe kamandi, wathetha utata ebethambisa phaya umfana ekhumbuza into yokubana ukufika kwendoda ekhayeni, it means that kuqala izinto ezintsha, kulindeleke okuhle kodwa kulindeleke inhlonipho nasebafazini. Today we preach problematically kwinto ezinje because it seems like the platform ekumele ubana siyatsho into yobana respect each other including women, kodwa sithembile ukuba unomzekelo omhle apha ekhayeni lakho. Makube khosi kubele xa kuqala le journey yakho intsha Ntshinga, makube khosi kubele ukuthi sonke xa sihlangene kule ndawo sikhumbule into yoba siyasikelelwa nguYesu, kwaye nale mini yanamhlanje mayibe yi-renewal kuthi xa sivuyisana nalo mzi wakwaChizama. uThixo asikelele, asikelele yonke into eza kwenzeka kule mini yanamhlanje ngoku kusemaphakathini. Amen. Ndibulele uMfumfulu Jabe okwangumkhwenyana, oxesibe ke thina siyabakhetha abakhwenyana, sithi siyabulela kakhulu. Yes. Umgidi ke bethuna funeka ufane nomnye ngaphandle kokuba sichithe ixesha. Siyayazi abantu kuyanetha, kudala belapha funeka betyile phaya ekhitshini, siyayijonga loo nto, kodwa ke andiqondi uba it would be appropriate for us uba sivele sitye nje singakhange noko kwakho umntu omdala wekhaya ozawutsho noko athi namkelekile apha phambi kokuba nitye, ukuze ke ngoku singene silapha sizobuka umntana bethuna, sizovuyisana nomntana ubuyile. Xa ndizawucicela uStabs usisithandi aze azophosa amazwi ambalwa esamkelela iindwendwe zethu. Mamulo bese asingumama lobe balale, asingumama lobe balale, ubibi ngumama ethethi yesana, ubibi ngumama ethethi yesana, ubibi ngumama ethethi yesana, asingumama lobe balale nwazi, lobe balale nwazi, ubibi ngumama ethethi yesana, ubibi ngumama ethethi
igama lenkosi yethu Yesu Kristu ngokwezihlalo zethu zonke nangokweziduko zethu. Kodwa ke sizawumenshina kakhulu osingaye banamhlanje kuba silapha ngamaqethe obuhuba oncenceza obambo zinomongo singawashiyanga kamaxesile omachaya onomzamo. Sibulela aba bazali ngosizaleli indodana. Sonke ke sisifumene isimemo ngoba ngumgidi ke lo. Umgidi ke bachilo mama bathi sibulela yonke into. Sibulela ubukhulu benkosi njengoba selechila umfundisi kudala kuthethu uba silapha ngenxa yenkosi yethu Yesu Kristu. Sibulela umntwana ogciniweyo, sibulela ukufika kumntwana. Sibulela indwendwe zethu nangona sabakhona abantu ababulelayo. Kodwa wonke umuntu ushiye umsebenzi wakhe walibala, sayilibala iweather, sayilibala ipetrol edurayo. Sakhwela sathi sizabalapha. Silapha ke ngenxa yakho Ntshinga. Silapha ke ngenxa yakho Buhuma. Silapha ke ngawe yiyo le imini. Silapha ngenxa yakho Butmonti. Kuba abanye bathenza ushiya yonke into kudala abantu benzela izinto. Silapha njengawe emzala. Silapha ngenxa yakho noXhanti. Usisi wami endimxabisileyo kuba umgcinela ubhuti wami. Ndingamfela uba kuyakwazi ufiwe. Siyabulela bethuna ngobukho benu nonke. Siyacela nikhulule ibhatyi zenu nangona kubanda ke. Nixhome nilibala ikheshemiya sonwabe kuba ngumgidi lo. Silapha size emgidini. Ndizawuthetha ke into encinci endiyivileyo xa bekungcwatywa abantwana eMonti. Wathi ubishop ebethetha apho. Wathi Ntshinga singodokolwana thina. Abantu abazawuva inhlungu yokuswelekelwa ngaba bayiyo. Nawe ke sizokukhapha abasoba ngamangqini obungenile ebudodeni. Siza kushiya uzayihamba wedwa le ndlela. Anisafuna ungena kwiziyalo bathethile otata avokotheka. Uvile kunendlebe enjulu etyala. Uzazingenela ebomini ungena uqinisa ifokotho ndoda uba uyiyo kuphi indoda. Silapha sizovuma soba ngamangqini. Halala ntomntoda. Silapha nje sizisa amathamsanqa odwa sikunqwenela okuhle kodwa. Andiqondi ukhona apha ongazange uzovuma athi halala. Kube Khosi kube hele. Siyakuvuyela mntanam uhlale uyilento uyilo bathethile abantu ipattern unayo ebazalini bakho. Awuzoyosika impahla intsha natsapha ecaleni kwakhe ipattern yobomi bakho. Uzale la ngelinye imini siyazi bangaba silapha ngenxa yakho. Siyavuya ke sihlobo zami, siyaxolisa ke ngexesha kodwa ke siyazi bayibile imini kaNtshinga. Besinokulinda noba sike ngo7 kodwa ke ndiyadlala sekukhona. Inkosi. Enkosi Dabs. Enkosi kakhulu. Usisinoxolo ufuna ngisign so that sizoqala uarrange abantu kudala belapha uthi uqhubeka noko ibe ikhona into exhasayo abayifumanayo. Alright, xa sizawukwenza lo plan yoba ke mhlawumbi bazawutsho ukuthi kuzawuqala kweliphi icala. Mandithathe ithuba ndicela ndibone nomrhamente wam uthatha ukuthi asithandazele nje ukutya. Xa sizawucela okokubana kuzokwazi ukukhulwa abantu bazofumana ukutya. Ewe takuita.
Into zakuthixo ngasisandla sakho singela ke isithobo somphefumlo usithambisanele nkosi ngoku nakunaphakade amen. Kwaqala ukulunga kwalakho yadumi kwaqala alalalaliloyi nalabuzwalbesi madoda lamakethe matongi tambende madoda ofitela maveledi amane madoda madoda amamungetho mkhulu madoda mani sokakalodito namanaka celebrate kodwa to celebrate the achievement of this legend to count lomzima madoda yes indoda makwandeni madoda ifika kanye ngexesha elithebethini abantu bezale kululeko kanti bezale kubabulongwe kanye abantu bezale kudo kanti bezale kuduko kaphela madoda kwathi lisheke aphuza zodwa hayi kwathi kuthulela isigoko kwathini ukuzala kokuselula wentekukbaso zalikwekwe kwathini wakhathi madoda imaselisale kwekwe imazama piko madoda what is it zamakade suka madoda kanifo ndibuse madoda kubani namadoda ngamazi ukhandi ngamazi mobela ngwengile njengengwele akunasibi akukhetha ngalikweli hayi khathi lomzikwethini uzongamdela unyoko kusabileyo kwethini ungamdela uyihla kwethina bomdala kwethini ngoba it is not best to be the best. But it is best to be a best, to be among the best. Man, this was a power. God, man, was a new party that's talking about. God, them at your tables as a man that is one of the way. Them about begging them at your tables, one of what you want. Man, to put that moon, who got cool and who's about to die. She's not wanting daughter. Getting one water tomorrow, squad to get. Yes, you got to the Baba get to what now give us masuhloniphe umsebenzi wogqizama namaxesibe masizole usisi upatient okay uzakwenza i-direction for uqala abantu ukuba bazama ukutya kwelaa cala into nayo kuba abantu baninzi akuzikwazi ukunywa ngaxeshanye kodwa ke uzawuzama ukwenza i-direction abantu baphume bayotya kwelaa cala lo gama ke ndizawunikela kuProfessor Mlenzana azokwazi ukuthi take over sizokwazi uba abantu abazobuka umntana baze kodwa ke niceliwe likhaya kuthiwa umntana uthethiwe naye wayalwa silapha njengozombuka simpheke ezozipho simpha zona ndicinga yonke into yenziwe phaa enkundleni so niceliwe ke likhaya bethu na andithandi ke ba simoshe into ethe yacelwa likhaya ke nanjengos ngomntu osuka ngapha eKapa bethulana ndicinga uba phambi kokuba ndinikele kuProf zawuchallenge bonke oomama balapha ke sizisweet apha kubhuti ewe kaloku umgidi umnandi ngolo hlobo kwenzela uba kube mnandi sizisentilekesa apha emntaneni sitsho ukuthi nabo mama nabo makazi bafikile zawucela ke bethunana ndijoyinwe nifake kwenzela basiyobeka apha ecango komntana
ukuze umntana akwazi ukuthenga ilekese. Eke. Over. Bethunani xa ufakile engokosini ayiphumi itshintshi sizoblesa umntana apha. Masizeni bomama masivakalelweni. Halala halala. Ndike ngokube sinikwe ithuba lokubana masinike abantu into esiwa phansi kwempumlo. Kukho ke ngoku aba bantu bapha emva ikhona intente bethunani kwelinye icala. Naba ke ngoku kukho aba bavale indlela for into yobana kukwazi uhanjiswa ukutya. Asikwazi ngoku into yobana masi-arrange loo nto leyo ngoba ke akho space apho sizawunika abantu ichance khona batye. Siyacela abantwana nabantu bethunana bangenayo indawo yohlala phaa phandle baye ententeni ukwenzela into yobana wonke umntu akwazi ufumana into esiwa phantsi kwempumlo. Lo mzuzu ke sisalindileyo into yobana kubekho loo order. Sizawucela into yobana umntu oze nesipho aze naso apha ngaphambili. Njengokuba ke besekutshiwo ke bethunana into yobana asizomyala umntwana. Asifuni nokuthi umntu makaphose elinye okanye mabini ngoba sizawunaba ngenxa yemincili esinayo, ngenxa yothanda abazali, ngenxa yothanda umntwana.
So siyacela lo mzuzu ke sisalindile iplate uba ifike kuthi oze nesipho angaza naso ngaphambili. Umfoti wethu uzawufota ukwenzela uba yonke into yethu ikheptsharishwe. Nosisi obhalayo apha phambi kwethu uzasibhalela phantsi ukwenzela into yobana sazi ngubani na oye wazothi halala kuXhanti kuNtshinga. So ke ngoku sizawunikela elo thuba ke bethunani masizoleni xa kuzawufika into esiwa phantsi kwempumlo. Ootata noomama abadala siyacela bethunani uba sinakho sibasukele ukwenzela bakwazi ukutya ngokukhululekileyo. Ulutsha luzame into yobana lifumane indawo yohlala kwintente leyana yesibini ikwelaa cala. Ndizawunikela ke ku-DJ nabantu bethunani abafuna usondela bazise izipho. Welcome. Awakho amaninzi. Enkosi. Thank you. Ndiyazibulisela nam igama lenkosi umfelozi wethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Silapha nje singamacethe akwamke essays nalapha eNew Bright. Siphathele ubhuti wethu Sangwane yathoma Nkosi yam nenqele eNelson Mandela Bay. Yes. Uba zitsho izantyala xa zifika acinga abantwana bakokwabo abasithi sibakwazi zimkhiphe ziwarm man izangwane zethu. Enkosi. Nami ke ndingumzukulwane wasemacetheni. Singabazukulwane basemacetheni sesaxa ukuba masenze ntoni na Monde mntasekhaya. Xa uzichaza ndikulinda. Umzukulwane kanonini sefekesini ezwide ngekempu. Monde mntasekhaya sithe uNtshinga masibethe singabazukulwane bonke. Saqonda masithenge ivoucher uNtshinga akayezulu ayeya kwaJet bethuna yakwa Olkaki. Usapho lusilungiselele kakuhle kakhulu apho. Isipho yinto esuka emazantsi entliziyweni yomntu. Sithi ke xa sifika isipho esisuka emazantsi entliziyweni yakho sifika sibe nendawo yohlala. uXhanti uNtshinga akandazi nasam kodwa unomakazi oseKapa. Tshinga mntanam unomakazi xa useKapa uzazi into yobana ukhona umakazi uNondwe eKapa. Uzuthi ke xa uzirola singabantu abathanda abantu bazirole thina
ngoba kaloku xa sibakhethela ezi zinto abantwana bethu abazinxibi umntu ufuna uyozikhethela into ayifunayo. Funa ukuthi ke ngale 2 cents ilapha mntanam ukuba ikhona indlela yoba mawuyiseyve ngoba abazali bakulungiselele. Uzawukhulisa ke apha ezi senti ndize nazo zisuka kwaMlenzana sisithi kuwe uzube indoda emadodeni. Ndiyabulela. Olandelayo bethunani masibozeni bekhe ndabona usisi apha iphethe isipho esisuke emazantsi bethunani sicela simphakamise ngengoma. Uvile ke Ntshinga mntanam, nanko umzali esithi ungu-anti uthi ke njengoba ubuqhelile uziqoqoshela ube ngathi uyaqiniseka uqoqosha izinto zakho. Phaya ekhitshini ingathi sinengxaki esinayo phaya ekhitshini. Kuyacelwa uba kusaqalwa ngabantu abangootata, kaloku funeka sibarespekthe abantu abangootata. Ngoku kugcwele abafana bayenza nzima umsebenzi wabantu basekhitshini. Ndiyacela bethunana sinike imbeko kuqala ebantwini abangootata ukuze ke ngoku kuzawuphinda kubizwe nabanye, wonke umntu olapha uza kutya, kodwa ndicela sinike imbeko kubantu abangootata. Umna ke ome kule ndawo nguKonki kaXola, ngilapha eMadala. uNtshinga akandazi, ndazobhonga nesister wakhe nomama notata. Ntshinga besokuthethwe ngotata kusasasana lwam, akho nto ndizawuphinda ndiyithethe kuwe. Nomfundisi uthethile nawe. Ngoku qala unyawo olutsha, indlela entsha and inde indlela ozoyihamba mntanam ebomini. But ndibika into eyi-one, ube ne-focus, ungahambi nje. You must have i-focus apha ebomini bakho, uyazi into oyifunayo entle efuna ngumama notata. Ngoku utata naye apha ekhaya unomncedisi ongubhuti onguwe, nobhonga banobhuti ngoku banebhongo ngawe esinalapha. So zukhule Ntshinga, kuthetha kamandi ngawe sana. Nantsi ke nto asikwazi uniyikhethela izinto, uyahamba uyothenga loo nto ifunayo esana lam ngale tiki ikhoyo apha kum. Enkosi. Alala bethunana nivakalelwa. Bathi ke funeka ke thina bahambi ndizawuthi ke kuNtshinga ubhuti wethu omtshatsha ndithi kuye enkosi Cizana ngoba ngubhuti konasiphi novava. Namhlanje sinobhuti phakathi kwekhaya kuthiwa ndinguMartha ke xa ndibizona. Utshilo wabuza uba uMartha mamakezi, ndathi uMartha uyeza mntanam akalangabi. Ndizawutsho ke nam ndithi kunzima ukhetha, especially kuhambo ebesikulo uba sikhethele isipho, and we decided that rather siphe imali so that xa uhleli udibanise ubone uba yintoni mhlawumbi onoyithenga eza kwenza isikhumbuzo sokuba kanenoMartha
bebekhe balapha baze kwabonakala ke ba bebefikile. Ukhule ke bhuti, uyathandwa sithi. Ndivakele ndicinga amathambo omokhaya namhlanje namathamba lapha emacetheni bethuna. Ewe wethu noomakhulu bakhe awe wadibana nabo ngokukhulu osibhul abamthandileyo. Uyathandwa lo mntu bethunana kakhulu. Ndithi ke Chizama ukhule, uThixo akugcine mntanami. Enkosi. Siyabulela bethunani, amakapa ingathi ngeke kuze bona ke siphathe bethunani lo mgidi ngoba ndiyabona abantu baseBhayi bayasozelisa. Umama kaloku usuka eKapa, amakapa mawakhe azibonakalise bethunani singazophoxakala eBhayi. Mama notata abasuka eKapa nabazibonakalise bethuni masingazosihlaza apha eBhayi. Yes,
Molweni amakhaya asiqumile namhlanje sithuye komama bendawo omama balapha uthi unoxhanti nangamabele behambe ebencancisa ngayo umntana omama ke mabafumane sihambele kuni ke bomama abathe bazosiquma ngale njikalanga uthi umama womntwana nangamabele amabele bhu ebencancisa umntana ngoku ke uthi khani fumane nani uthi uncancise for 19 years mama so enkosi ke bomama kuthi umama ozazi uba into yakhe wenza njani yazi omama bayayazi into Mthake umama bayayazi ke iprotocol yomcimbi wamabele uzawuza kumama mhlawumbe omdala okhoyo nazi ibhoti lapha ngaphambili azohlahla indlela for ukwenza into encinci ndiyabulela kunoxhanti ekhaya lakhe sithe nkosi singabamelwane nakummelwane masimeni kaloku sibanike imbeko bamelwane bafuna ubulela bethuni umama kantshinga ubanika amabele ngoko abamelwane bafuna ubulela ndicela sizole bethuni apha bantakwethu umama ukhupha amabele ndicinga uba noxhanti ngokuya wawubeleka lo mntana phambi koba uziqonda ubuthwela inkwenkwe kwaqala kwagcwala amabele sagqitha istage samabele wabeleka umntana oyinkwenkwe wawuyisa inkaba akugqiba uyisa inkaba phakathi kwezankundla zasemaceteni wamncancisa ngoku ngela xesha besentabeni uxelela izinto ongazaziyo akugqiba uxelela into ongazaziyo kwathiwa yindoda wabuye ephelele indoda ngoku iyaphela laa nto uzawuthi kuye xa mbiza uthi heyi yiloo nto uzawuhambisa ibranti nje xa uzawuxoxa imicimbi akokwabo uzawuhlala namadoda akokwabo ahlale enkundleni kubekho ibhoti lebranti axoxe kwelakhaya wena into yakho kummamela xa khalaza into yokuqala zayithetha xa funa umfazi uzawuchopha aphuma amadoda asemaceteni aphathe ibhoti lebranti athi sokucela umhlobo yiyo loo nto uzawukhupha amabele ngoku umnikela kutatakhe athathe yonke into edibanisa nobudoda into ozayijonga kujonga inkazana ezawungena endlini ezawuthiwa ngumfazi phakathi kwezankundla zakwenu camaku Is
Mama, tonight my title is over on behalf of the family and we will from the bottom of our hearts. For putting in those municipal levels on the country. Nitra, from wherever you were or you come from, Abba and Kabe. For putting this or
izimo elitheko lethu namhlanje lokuphuma kolonyana wethu uNtshinga ehlathini. Ukuthi amaxabiso epetrol nento ezininzi apha emhlaba eSouth Africa zingapha kokuqonda, but kodwa ke nina ngenxa yothando nentobeko nokukhathala kwenu nithe naqonda ukuthi sithe silikhaya sathi sinenemo ukuthi nizozimasa nathi ngomsitho wanamhlanje nancama konke eninako nasesacrifice kwi-savings zenu ukuthi abo bangaphumi apha eBhayibhile bazoba lapha namhlanje. Kuba ke ngomso it's a normal working day. So in the days of isimo somnotho nezintuthuka bekhantari sinida ukuthi all of us sibuye emisebenzini ukuthi kunesibili kaningaphangelanga ngomso nizoneyima mna I don't want any phone calls ezizabe zisuka ebaphathini family responsibility. umntu esengiqoshiweyo ukuthi azosenzela kube mnandi apha namhlanje ufike ixesha lokuthi manje azakwazi aqoshe into zakhe sikwazi ukuthi bonke Sezavuma sikwazi ukuthi so ngabona ukuthi ndiyaxolisa siyaxolisa kakhulu ukuthi nathi sibethwa ngamaxesha elitheko limnandi kangaka lizobekandifikelela lesiphelile kodwa kwesithi makuthethe kumnyama kwande apho nikha khona ukwenzela ngomso nakwamanye amakhaya nenze lento eninzi siyabulela kakhulu xasweni sitiningajabana abanahambo apho PA ababulela kwindawo ababulela kuzo sithi nihambe kakuhle nifike niphephile emakhaya nasemisebenzini nifike nisoka so sithi siphinde sibonane kwixadi elizayo ukuze sabe sisima sabithela kulo nyaka wethu apha so abalobe sensemacedeni signing off now abantu basafuna uhlala bangahlala but kodwa ke intento lizawuhlala till tomorrow morning engazuba khona ngoku udj so ukuthi sizawuhlala share some experiences abasisi bathathu balapha phambi kwethu ngokuthi basiphathele kakuhle kakhulu iitshomi zikasisi zikanaxanga usisiphesi pheshi umama uNondwe sisiphene yazi into ebalulekileyo akho nto ibalulekileyo apha emhlabeni njengento kuthiwa sisihlobo le nto kuthiwa sisila usibona mhlawumbi iquthayo andazi ukuthi but kodwa ke these three members we come a long way and apho sihamba khona kuzo zonke into sizenzayo bahlala benathi abathi xana sinekhwelo sibacela ukuthi kunento ethile besithi hayi mani namaqhanti isenzathi
they go all out ukuthi bazoba nathi ngibone nani indlela lethu basiphekela elitheko namhlanje ngibuleke notata abebethe savuka kunye ekuseni namhlanje bendileke u-6 ukuthi sizama ngo-7 but almost all of them baye balapha ngaba-6 kutsho ukuthi ubusoja bukhona abayihlale sisebenzisane kahle kakhulu ndiyawuvulela kakhulu ngedirektheri basebenzisana nakhona ukuthi lo msebenzi ube banzi uyaphumelela amamama abebethe basebenzisana nathi namhlanje ukuthi nomsebenzi uhambe kakuhle into endiyithandayo ke as much as basihayirishe i-mobile toilet ayibonakala ungathi ibikho yasetyenziswa ngenxa yezandla ezintle zabapheki kuba akho mntu waphatha idayari waqunjelwa sisisu kulela abapheki mama bebethe baphuma izolo bokuncedisana nathi ndiyakwazi zethu zimbini 2 yam 2 wanixana sinakwazi ukuthi sibhale umsebenzi ube kanti ufikelela kwinqanaba without i-support yabahlali amanda abapheki ukusebenzisana nabo amanda inhlobo zezekhaya nihambe kahle bathi nje mhlawumbe ngafaka nje ingoma eyi-1 leyo bathi ingxotha Thank you.
Let's